Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kure yacu kandi yanyu Muhuza TV. Numwe yasigiye kubageza ko amakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya nga mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuzagaruka cyane kubiriko biravugwa mu gisata ca politike. Ni mu gihe kuva mu mwaka w'ibihumbi 2020 Perezida Evariste Ndayishimiye yashitse ku butegetsi amaze kugira leta zitatu. Leta ya mbere yari yari ya General Arengiyome Bunyoni, iya kabiri ikaba ari ya Gervase Ndirakobuca ndetse iya gatatu nayo akaba ari ya Nestor Ntahontuye. Benshi muco batari bazi nuko muri kahise kacu Nestor Ntahontuye abaye umushikiranganje wa mbere agira uwa 19 mu mateka y'u Burundi. Abagabo 16 n'umukenyezi umwe nibo bamaze guhabwa iteka ryo kwitwa Premier Ministre mu Burundi. Babiri muri bo barashoboye kugenwa mu bihe bibiri bidasa, ari nayo mpamvu Nestor Ntahontuye abaye Premier Ministre wa 19. Tubutse ko mu gihe c'intwaro ya Cami no kuvuga kuva mu mwaka w'igihumbi 1961 gushika mu mwaka w'igihumbi 1966 Premier Ministre bamwita umushikirangoma wa mbere, mu gihe muri Republika tumwita umushikiranganje wa mbere. Murano makuru rero tugiye kwibukanya abagiye barategwa iryo teka, ibihe bakoreyemwo n'imigenderanire bari bafitaniye n'umukuru w'igihugu canke se uwabagenye. Joseph Cimpaye niwe yatanguye kuba Premier Ministre mu Burundi, yatwaye mu gihe c'ababirigi kuva muri Nzero umwaka w'igihumbi 1961 gushika muri Nyakanga umwaka w'igihumbi 1961. Yashizweho n'ababirigi inyuma y'amatora y'abajenama b'amakomine yabaye hagati ya Munyonyo na Kigarama mu mwaka w'igihumbi 1960. Yari amatora y'amanyanga yakozwe abatwara ico gihe babanje kugerageza kwigizayo umugambwe wa mbere utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'ababirigi ariwo Opona ya Rudoviko Rwagasore. Amatora yabaye Rwagasore n'izindi ndongozi za Opona bapfunzwe icamaso. Ata n'amatora y'abashinga amateka arabaho, abakoroni bihutiye gushiraho leta kugira bereke oni ko vyose bamaze kubirangiza. Opona yaritwaye maze oni itunganya amatora y'abashinga amateka muri Nyakanga umwaka w'igihumbi 1961. Opona ya Rwagasore icitsindira intebe 58 kuri 64. Ivyo kurondera kwiba amatora babanje kwigizayo umugambwe ufise ijunja tanguye ubu na leta mbirigi ya Jean Paul Haro niko yari yarabikoze. Joseph Cimpaye yari yaravutse mu mwaka w'igihumbi 1929 imugera mu ntara ya Gitega, akaba yarishwe Bujumbura mu mwaka w'igihumbi 1972. Umuganwa Rudoviko Rwagasore niwe yabaye Premier Ministre umwanya muto cyane mu mateka y'u Burundi. Uyu ntiyarengeje iminsi 25 kuva ku igenekerezo ya 19 Nyakanga umwaka w'igihumbi 1961 gushika ku igenekerezo ya 13 Gitugutu uwo mwaka w'igihumbi 1961. Rudoviko Rwagasore yabaye umushikirangoma wa mbere nyuma y'insinzi y'umugambwe wiwe Opona mu matora y'abashinga amateka yo ku igenekerezo ya 18 Nyakanga umwaka w'igihumbi 1961. Iyo nsinzi yarababaje rwose intwaro mbirigi ya Jean Paul Haro, bihava bivyara iganagurwa ry'umushikirangoma wa mbere. Rwagasore yishwe atabonye kwikukira ku Burundi yari yagwaniye, kuko Burundi bwavuye bwikukira ku igenekerezo ya mbere ukwezi kw'indwi umwaka w'igihumbi 1962, amezi 8 nyuma y'urupfu rwa Rwagasore. Umugabo wa Rudoviko Rwagasore amaze kwicwa yasubiriwe n'umuganwa Andre Muhirwa. Muhirwa yarasanzwe ari umushikirangoma w'intwaro yo hagati mu gihugu muri leta ya Rwagasore, akaba n'umukwe w'umwami Mwambutsa. Leta ya Andre Muhirwa niyo yashikanye Burundi ku kwikukira. Andre Muhirwa yabandanije kurongora leta gushika muri Ruhesha umwaka w'igihumbi 1963. Igihe ciwe cyaradutsemwe injyane maze Opona yigaburamwo imigwi ibiri, Groupe Monrovia na Groupe Casablanca. Izo njyane nizo zatumye leta ya Muhirwa isenyuka mu mwaka w'igihumbi 1963. Umuganwa Andre Muhirwa we akaba yaravutse mu mwaka w'igihumbi 1920, akaba yaritavye Imana mu mwaka w'ibihumbi 2003. Petero Ngendandumwe yabaye Premier Ministre kuva muri Ruheshi umwaka w'igihumbi 1963 gushika muri Ndamukiza umwaka w'igihumbi 1964.
Ngendandumwe yari yabaye icegera c'umushikirangoma wa mbere muri leta ya Rwagasore no muri leta ya Muhigwa. Leta yiwe niyo yemeje imigenderanire y'u Burundi n'Ubushinwa bwa Mao Zedong, ivyashavuje umwami Mwambutsa. Ukutumvikana n'umwami ku kibazo c'abashikirangoma bane yasabwa gukura muri leta vyatumye Ngendandumwe atanga imihoho muri ndamukiza umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1964. Uyu yavukikanye mu ntara ya Kirundo. Mu nyuma yarasubiriye araba premier ministre. Albert Nyamoya yarongoye leta y'u Burundi kuva muri ndamukiza gushika muri Kigarama ho umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1964. Nyamoya yari umushinga amateka yatowe mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1961, yanabaye umushikiranganje w'intwaro y'agati mu gihugu muri leta ya Ngendandumwe. Be na Ngendandumwe amakuru akavuga ko batabona ibintu kumwe, ko Ngendandumwe yari muri Monrovia, Nyamoya akaba muri Casablanca. Albert Nyamoya yavukibuye mu ntara ya Ngozi nkuko tuza kubibona, yarasubiriye kandi araba premier ministre mu nyuma. Kwigenekerezo y'indwi 0 umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965, Petero Ngendandumwe yaraganywe rya kabiri kuba umushikirangoma wa mbere, ariko yamaze iminsi 8 gusa, kuko ku mugoroba w'igenekerezo ya 15 umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965 aciye agandagurwa. Ngendandumwe yishwe umunsi yari yashingiye ko leta yiwe. Yagandaguwe avuye kwibarutsa umukenyezi wiwe kuri clinique Prince Louis Rwagasore. Yari yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1930. Yashinguwe ku musozi wa Vugizo iruhande y'intatemwa y'umugenzi we Rudoviko Rwagasore. Joseph Bamina yabaye umushikirangoma wa mbere kuva muri 0 umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965 inyuma y'igandagurwa rya Petero Ngendandumwe. Leta yiwe isa nihagaze gukora kuva muri ntwara n'umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965 kugira abashikirangoma baje kwitoza mu matora y'abashinga amateka yo muri Rusama mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965. Ariko Joseph Bamina yasubirijwe muri Nyakanga uwo mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965. Uyu kandi yari yarabaye umuhanuzi wa Rwagasore, yaratowe mu bashinga amateka mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1961. Yarabaye kandi muri leta Rwagasore nk'umunyamabanga wa leta ajejwe ikigega ca leta. Yarabaye umuyobozi mwishikira w'umwami Mwambutsa, yaratowe kurongora Upona mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1962. Muri Nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965, Joseph Bamina yabaye perezida wa Sena ya mbere y'u Burundi. Muri Kigarama umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965, Joseph Bamina yakiriwe urubanza rwo gupfa yagirijwe ko yifatanije n'abashatse gutembagaza no kwica umwami Mwambutsa muri Gitugutu umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965. Akaba yarishwe ku igenekerezo ya 15 Kigarama umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965 Muramvya. Joseph Bamina yari yaravutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1927 ibusangana mu ntara ya Muramvya. Umuganwa Leopold Bihugumwami benshi bazi nka Leopold Biha yaganywe kuba umushikirangoma wa mbere muri Nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965. Cyari gihe kitoroshe kuko amatora y'abashinga amateka yo muri Rusama umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965 yari yazanye itsinzi ya Upona, ariko abatoye baca bigabura ku moko. Abatowe b'abahutu bashaka premier ministre w'umuhutu, abatowe b'abatutsi bashaka premier ministre w'umututsi. Umwami acahitamwo umuganwa muri ico gihe atamugambwe yarimwo. Muri Gitugutu umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965 hari abasirikare n'abajandarume bavugwa ko bari abahutu bari barongowe na Kapiteni Antoine Serukwavu, baciye bahitamwo gutembagaza umwami. Niyo rya mbere hagaragajwe gutembagazwa intwaro mu Burundi kuva Uburundi bwikukiye. Abasirikare rero ntibashoboye gufata umwami Mwambutsa, ariko Premier Ministre Leopold Bihawe baramurashe bamusiga bazi ko yapfuye. Leopold Biha yaramaze amezi yivuza iburaya, arahava aragaruka mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1966, amezi make imbere y'uko intwaro ya Mwambutsa itembagazwa ku igenekerezo y'umunani ukwezi kw'indwi umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1966. Leopold Bihugumwami yari yaravutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1919 imbuye mu ntara ya Muramvya, akaba yaritavye Imana mu mwaka w'ibihumbi 2003.
Umuganwa Samuragwa Charles Ndizeye yaratembagaje se kwigenekerezo y'umunani ukwezi kw'indwi umwaka w'igihumbi kimwe amajana 966 acashinga Kapiteni Michel Micombero gushinga no kurongora leta. Micombero n'abagenzi we bari mu bari bumvishije kandi bashigikiye umuganwa Charles Ndizeye gukombora se. Charles Ndizeye yahavuye yimikwa nk'umwami ntare wa gatanu kwigenekerezo ya mbere Nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe amajana 966. Ndizeye ntiyarazi ko ivyo vyose wari umugambi wo gufuta ubwami mu Burundi. Kapiteni Micombero yabaye premier ministre gushika kwigenekerezo ya 28 Munyonyo umwaka w'igihumbi kimwe amajana 966. Mu mpera y'ingoma ya ntare wa gatanu imigenderanire y'umwami na premier ministre yarabaye mibi cyane kugeza aho premier ministre abuze umwami kuja kuvuga ijambo kuri radio y'igihugu. Kwigenekerezo ya 28 Munyonyo umwaka w'igihumbi kimwe amajana 966 mu gihe umwami yari mu rugendo i Leopoldville Kinshasa y'ubu muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Wari umushikiranganje wa mbere Premier Ministre Michel Micombero yaratangaje ko asenye ubwami mu Burundi kandi ko ari we agiye kuba umukuru w'igihugu. Albert Nyamoya inyuma y'imyaka 6 ata Premier Ministre ariho muri ruhesha umwaka w'igihumbi kimwe amajana 972 President Michel Micombero yaragenye Albert Nyamoya mu mabanga y'umushikiranganje wa mbere. Cari gihe kitoroshe ubuzima bw'igihugu bwasa n'ubwahagaze kuva tanguye urwimo rwo kwigenekerezo ya 29 ndamukiza umwaka w'igihumbi kimwe amajana 972. Amacakubiri y'amoko n'ay'intara yari yaratabagaje igihugu. Ubwicanyi bwari bukibandanya igihugu cari kimaze hafi amezi 2 kitagira leta. Albert Nyamoya yafatwa nk'umushinga ntashobora gusubiza ibintu mu buryo kandi niko vyagenze. Yamaze umwaka muri ayo mabanga ahavara kugwa muri gitugu umwaka w'igihumbi kimwe amajana 973. Ntiyasubirijwe. Albert Nyamoya yari yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 924 buye mu ntara ya Ngozi akaba yitavye Imana mu mwaka w'ibihumbi 2001. Haraza kandi Lieutenant Colonel Edouard Nzambimana. Igihe ubutegetsi bwa President Michel Micombero bwatembagazwa kwigenekerezo ya mbere Munyonyo umwaka w'igihumbi kimwe amajana 976 hari intwaza ngabo zitatu zari imbere y'abasirikare babikoze. Umwe yabaye umukuru w'igihugu ari we Colonel Jean Baptiste Bagaza, uwundi yabaye umushikiranganje wa mbere ari we Lieutenant Colonel Edouard Nzambimana, mu gihe wa gatatu yabaye umukuru w'ibiro bikuru vya gisirikare ari we Colonel Silvere Nzohabonayo. Lieutenant Colonel Edouard Nzambimana yabaye umushikiranganje wa mbere kuva kwigenekerezo ya 12 Munyonyo umwaka w'igihumbi kimwe amajana 976 gushika kwigenekerezo ya 13 Gitugutu umwaka w'igihumbi kimwe amajana 978. Biboneka ko yari yaganywe mu ntumbero yo gukomeza ubumwe bw'abatembagaje Michel Micombero. Inyuma y'imyaka 2 President Bagaza amaze kubona ko intwaro yiwe yakomeye yaciye afuta ikibanza cy'umushikiranganje wa mbere. Edouard Nzambimana yari yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 945 muri komine Matana intara ya Bururi. Yitavye Imana mu mwaka w'ibihumbi 2015. Adrien Sibomana yagenywe na President Buyoya ku mushikiranganje wa mbere nyuma y'urwimo rwa Ntega Marangara mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 988. Intumbero yari yo kubaka leta y'ubumwe ihurikiyemwo amoko yose. Adrien Sibomana yabaye umushikiranganje wa mbere kuva muri Gitugutu umwaka w'igihumbi kimwe amajana 988 gushika muri Mukakara umwaka w'igihumbi kimwe amajana 993. Muri leta ziwe abahutu n'abatutsi baba bangana 50% ni nawe umushikiranganje wa mbere yatwaye igihe kinini kugeza ubu imyaka hafi 5. Uyu akaba yaravutse Adrien Sibomana yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 953 muri komine Bukeye mu ntara ya Muramvya. Uyu aracari muzima. Sylvie Kinigi. Igihe President Melchior Ndadaye agiriye ku butegetsi yahisemwe umushikiranganje wa mbere w'umukenyezi badasangiye ubwoko kandi ava mu mugambwe utavuga rumwe n'ubutegetsi UPRONA. Umufasoni Sylvie Kinigi yarongoye leta y'u Burundi kuva ku igenekerezo ya 10 Mukakara umwaka w'igihumbi kimwe amajana 993 gushika kwigenekerezo y'indwi Ruhuhuma umwaka w'igihumbi kimwe amajana 994.
Leta ya Sylvie Kinigi yarahuye n'ibibazo bikomeye cyane. Umukuru w'igihugu yarishwe muri gitugutu umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1993 cyo kimwe n'umwe mu bashikiranganje Juvenal Ndayikeza yarajejwe intwaro y'agati mu gihugu. Sylvie Kinigi na leta yiwe barahungiye muri ambassade y'Ubufaransa Bujumbura, mu nyuma ija muri Hotel Club de Vacances. Iyo leta yisanze itegerezwa kurongora igihugu vy'imfata kibanza kugeza abone kundi mukuru w'igihugu, kubera n'umukuru w'inama nshinga amateka Ponsiyo Karibwami yari yishwe. Leta yagerageje gutunganya amatora birayinanira kubera akajagari kari mu gihugu ico gihe. Yavuye itunganya vya politike kugira habone ku mukuru w'igihugu atowe n'inama nshinga amateka. Ni gutyo President Cyprien Ntaryamira yabonetse muri Ruhuhu mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1994. Sylvie Kinigi yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1952 muri komine Mugongomanga mu ntara ya Bujumbura rurari. Kugeza ubu numwe mupfasoni wenyene amaze kurongora leta y'u Burundi, nawe kandi akaba akiri muzima. Anatole Kanyenkiko, uyu niwe yasubiriye Sylvie Kinigi muri iki kibanza. Yagenywe na President Cyprien Ntaryamira mu mabanga y'umushikiranganje wa mbere, yaranayabandanije kandi no ku ntwaro ya President Sylvestre Ntibantunganya. Uyu yava mu mugambwe UPRONA. Igenwa ryiwe ryari ryavuye mu masezerano ya politiki hagati ya Frodebu yari ku butegetsi be n'imigambwe bari bacuditse, ndetse na UPRONA itavuga rumwe n'ubutegetsi be n'imigambwe bari bacuditse. UPRONA yahavuye imwirukana mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1995, bica bituma hagenwa uwundi mushikiranganje wa mbere. Anatole Kanyenkiko kandi yarongoye leta y'u Burundi kuva ku igenekerezo y'indwi Ruhuhu mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1994 gushika ku igenekerezo ya 2022 Ruhuhuma umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1995. Uyu niwe mushikiranganje wa mbere wenyene yakoreye abaperezida babiri badasa mu biringo bikurikirana. Akaba yaravutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1952 muri komine Mwumba mu ntara ya Ngozi, nawe aracari muzima. Antoine Nduwayezu yagenywe na President Ntibantunganya mu mabanga y'umushikiranganje wa mbere, asubiriye n'ubundi Anatole Kanyenkiko hari ku igenekerezo ya 22 Ruhuhuma umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1995. Uyu azwi nk'umushikiranganje wa mbere yahanganye n'umukuru w'igihugu, biza kurangira anisabiye ko intwaro yabo yose nyungwa kubera vyari vyayinaniye kugarura umutekano. Muri ico gihe c'iyo ntwaro harabaye ibitero bikomeye vy'umwari CNDD-FDD. Abanyagihugu benshi baricwa mu mihingo myinshi y'igihugu, nk'uko n'abasirikare babo nabo bakoze ibitero vyahitanye abanyagihugu batari bake. Igandagurwa ry'abanyagihugu barenga amajana 6 mu ikambi y'abateshejwe izabo muri komine Bugendana mu gitero ca CNDD-FDD ku igenekerezo ya 21 mu kakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1996 ryavuye riba imbarutso y'itembagazwa ry'iyo ntwaro. Antoine Nduwayo yarongoye leta y'u Burundi kuva ku igenekerezo ya 22 Ruhuhu mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1995 gushika ku igenekerezo ya 31 ukwezi kw'indwi umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1966. Uyavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1942 muri komine Ryansoro mu ntara ya Gitega, nawe aracari muzima. Dr. Engineer Pascal Filimini Ndimira, uyu yaganywe na President Pierre Buyoya mu mabanga y'umushikiranganje wa mbere ku igenekerezo ya 31 ukwezi kw'indwi umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1996. Yarongoye leta y'u Burundi mu gihe kitoroshe c'ibihano embarigo vyafatiwe u Burundi nyuma y'itembagazwa ry'intwaro ya President Ntibantunganya. Yava mu mugambwe umwe na President Buyoya, ariko ntibari basangiye ubwoko n'intara. Muri iyo myaka ntigeze havugwa ukutumvikana hagati y'umushikiranganje wa mbere n'umukuru w'igihugu. Dr. Engineer Pascal Filimini Ndimira yarongoye leta y'u Burundi kuva ku igenekerezo ya 31 mu kakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1996 gushika ku igenekerezo ya 12 kwezi kw'indwi umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1998. Inyuma yiwe haraciye imyaka 22 atawundi mushikiranganje wa mbere abayeho. Pascal Filimini Ndimira yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1956 Ingozi, aracari muzima. Inyuma y'imyaka 22 mu mwaka w'ibihumbi 2020 ico kibanza caragaruwe mu gihugu c'u Burundi, harashingwa leta. Ico gihe akaba ariko President Evariste Ndayishimiye yaragishika ku butegetsi. General Arengiyome Bunyoni niwe yaronse iteka ryo kuronswa ico kibanza.
General Arengiyome Bunyoni yaganywe na President Evariste Ndayishimiye mu kibanza c'umushikiranganje wa mbere kwigenekerezo ya 2023 ruhesha umwaka w'ibihumbi 2020. Bunyoni yafatwa nk'umujenerali w'umukeba wa President Ndayishimiye yaraganywe mu ntumbero yo guhumuriza ibihangange vya CNDD-FDD vyashobora kugwanya Ndayishimiye. Umubano wabo wasa n'uwa President bagazana Lieutenant Colonel Edouard Nzambimana. Ntivyari bikimenyerewe ko mukuru w'igihugu n'umushikiranganje wa mbere baba basangiye ubwoko. Mubano wabo wahavuye unanirana kugeza Ndayishimiye abogoje Bunyoni kwigenekerezo y'indwi ruhesha umwaka murantunge Nyakanga umwaka w'ibihumbi 2022 abanje kumwagiriza amakosa y'agacamutwe. General Bunyoni yahavuye ahagarikwa acibwa urubanza rwo gupfunga ubuzima bwose no kunyagwa amatungo. Arengiyome Bunyoni yavutse mu mwaka w'igihumbi 1972 muri komine Kanyosha mu ntara ya Bujumbura. Se yavuka muri komine Musongati ntara ya Rutana. Bunyoni aracari muzima abarizwa mu iborero rikuru rya Gitega. Lieutenant General Gervais Ndirakobuca. Lieutenant General Gervais Ndirakobuca yaganywe na President Ndayishimiye mu mabanga y'umushikiranganje wa ngoma y'umushikiranganje wa mbere kwigenekerezo y'indwi Nyakanga umwaka w'ibihumbi 2022. Ndayishimiye yari yamugenye kugira amufashe gucunga no guhumuriza abanywanyi ba CNDD-FDD bo mu ruhande rwa Bunyoni na nkuru nziza. Imigenderanire ya Ndayishimiye na Ndirakobuca yahavuye icumbagira kuva mu mwaka w'ibihumbi 2024 nkuko bikunda kugenda rero y'umukuru w'igihugu n'umushikiranganje wa ngoma wa mbere biyumva bose ko ari ibihangange cyo kimwe. Amatora abashinga amateka y'uyu mwaka w'ibihumbi 2025 yabaye akaryo Ndayishimiye ko kwikura ko Gervais Ndirakobuca. Gervais Ndirakobuca arongoye leta y'u Burundi kuva ku igenekerezo y'indwi Nyakanga umwaka w'ibihumbi 2020 gushika ku igenekerezo ya gatanu kwezi k'umunani uyu mwaka w'ibihumbi 2025. Yavutse mu mwaka w'igihumbi 1970 muri komine Bukinanyana intara ya Cibitoke. Aracari muzima kandi ni warongoye inama nkenguza amateka y'ubu. Nestor Ntahontuye umushikiranganje wa mbere agira uwa 19 yaganywe na President Ndayishimiye kugenekerezo ya gatanu Myandagaro uyu mwaka. Nestor Ntahontuye yavutse mu mwaka w'igihumbi 1978 muri komine Gisuru mu ntara ya Ruyigi. Nestor Ntahontuye ni umusivile akurikiye abajenerali babiri b'ibihangange. Azananye ishusho y'abashikiranganje ba mbere badashobora guhiganwa canke guhangana n'umukuru w'igihugu. Garazi kikibanza ciwe agikesha Ndayishimiye kandi kashobora kumukoza ico ashatse cyose. Azo umushikiranganje wa mbere afukamye imbere ya President adashobora kumugora. Incamake y'ibi vyose rero y'inkuru yose Uburundi bumaze kuronka abashikiranganje ba mbere 19. Joseph Chimaye na Rudoviko Rwagasore babaye abashikirangoma ba mbere imbere y'uko Burundi bwikukira. Sylvie Kinigi niwe mukenyezi wenyine amaze kuba umushikiranganje wa mbere. Michel Micombero, Edouard Nzambimana, Arengiyome Bunyoni na Gervais Ndirakobuca nibo basirikare n'abapolisi bamaze kuba abashikiranganje ba mbere. Albert Nyamoya na Anatole Kanyenkiko nibo bamaze kuba abashikiranganje ba mbere ku ntwaro zibiri zitandukanye. Michel Micombero niwe mushikiranganje wa mbere wenyine yashoboye kuba President, mu gihe Joseph Bamina na Gervais Ndirakobuca aribo bashoboye kuva kurongora leta baja kurongora inama nkenguza amateka. Rubi Rwagasore, Pierre Ngendandumwe na Leopold Bihugumwami nibo bashikirangoma ba mbere barashwe bari mu mabanga. Rwagasore na Ngendandumwe basize ubuzima, Bihugumwami yaravuwe arakira. Adresi Bomana niwe mushikiranganje wa mbere amaze gutwara igihe kinini hafi imyaka 5 mu gihe Rudoviko Rwagasore ariwe yabaye Premier Ministre mu mwanya muto cyane iminsi 28 gusa. Rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya ufyende subscribe canke s'abone niba utari wafyenda ko kugira ngo utojekanwa nadushikiriza usangiza no makuru bagenza aho bari hose kugira ngo nabo baje barashikirwa nabiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi hanze y'imibezi y'igihugu cy'u Burundi ndetse no makungu ya kure. No Muhuza TV Imana bahezagire ibikorwa byanyu vya misi yose muriko murakora.